Bee pa lala? To di suhu diri tum ni yin kana ti ʒiya kuma. Ya maa Dagbaŋ yɛn ni doli Zaŋ zali. A yi kugi bɔra ka a kana ti kpuɣi a gbali pa. A ni kpuɣi pa maa, mari zuɣu ka o gba kpuɣi pa maa. Biɛhigu ŋun saɣim ni mi chani maa, dama ninkurugu n-daa niŋdi shɛli, ŋun mali liɣiri daa bi niŋdi li, amaa zuŋɔ ŋun mali liɣiri ni yɛn niŋ shɛli tiŋ maa gba ku tooi niŋ li. Yiŋ be wula? Ti zaa mi dabisi shɛli ti zaa ni ʒiya ŋɔ. Ka ti guhili je. Ka ti guhili je. Ti mi paɣi Naawuni, domin min ti ti dɔɣili kpɛm maa n-daa kani ka yɛli ti ni yuun ata, yuma ata maa dɛde ti ni kpaŋ ti maŋ ka ti laɣisi sokam na ti ʒili kaman ti ni ʒili ŋɔ. Bee pa lala ka o daa yɛli, Nyini daa kani, amaa yi zaa ŋɔ ban ʒi ŋɔ daa diri shɛhira. M ba Bra, n ŋɔya. Tɔ! Ka tɔɣisi jɛndi ku nyɛli. Dom ti pun mi bini ŋɔ yɛl kurili n-nyɛ li. Di mi ni ko nyɛla karikaribaako, jisima, a gba be n baŋ piibu. Di mi bi diri yɛlo maa, loori shɛli din ni duhiri maa, loori piɛlli maa, di tu ni o miri li. A gba be o ba pira. A bi yɛli Doli kuɣili, n yi yɛli a tumi ni dima. N yi yɛli ni o miri binshɛɣu tumi ni dima, a gba yi yɛli a tumi ni dia. Dɔɣiri kpam kpɛm maa ni daa yɛli kani, o daa yɛli ni ti chɛ ka karikaribaako leei fali maa puuni ni m-pii bin gaŋa. Ni o yi piila nahu zaɣ gaŋa, o fali ni nyɛ shɛli m-bala. Di zuɣu a daa sani ti a ba daa yɛn kanimi ka yɛli ti yɛtɔɣa, ti mi saɣi ti yɛtɔɣ shɛli o ni daa saɣi ti maa. Ti mi yɛn kani ka yɛli yɛtɔɣ shɛli nyin ŋun zaɣisi li, di nahindila kum maa gballi ni. Ti mi yɛn ni di nahi ti. Fali maa dabisili m-paai ŋɔ, o daa yɛli ni ya beni, lunfanim beni, nɔra beni, niɣi beni, ni a lihimi nti zoli kuɣili m-bɔŋɔ, ni a lihimi fali maa puuni zaa. Ti zaa ni daa beni di shɛhira. N-di di shɛhira. Ti zaa daa beni mi. Zuŋɔ dabisili maa m-bala Alaasani. Zom ti ba maa o ni daa yɛli yɛtɔɣ shɛli maa, ka wum yɛlimaŋli ka yaɣi pii fali maa ti ti. Ŋɔ yaa m-ba piri Alaasani. Yisa pii ka chɛ ka ti ni kul m-baŋ ti ni n-laasiri tariga. Di pa taali. N zo maa sɔhi maa ala ku sa zaŋ. Ee, pa liɣiri maa malibu shee m-bɔŋɔ, so kuɣili Alaasani nyini m-ba ʒili tiŋ ŋɔ maa piimi fali maa ka m bi bɔri dahin shɛli yɛtɔɣa, m bi bɔri ni tumi ti dima, dama man kɔli daŋ ŋɔ maa ni. Ooo. O ni pii mi n-nyɛ bo? Ai! Papa Naawuni deem suhigu. Ami, ka zo ti biɛli maa nambɔɣu. Pa n daa yɛli yɛtɔɣa maa zaa n daa wum o ni yɛli shɛm maa. Yiya maa zaa n jɛli. Loorinima maa zaa n jɛli. Lufanima maa zaa n je shɛli. Naɣikpahi maa zaa m bi bɔri shɛli. Ayo, zom Naawuni. M ba pira. Ŋɔ zo ti laɣiri ti. Ai, ti kulima. Man zaŋ yɛli ka nyɛ bila nya. Man zaŋ yɛli ka nyɛ bila. Jiriba, jiriba. Jiriba, man nasara wura. N zaya ka din ka ti ni. Bɛ pam bi bɔri binyɛra maa zaa ni bɔri shɛli m-bɔŋɔ, Tɔ! M ba pira, m pii zoli kuɣili. M ba pira, o pii maa di bi niŋ. Loori piɛ shɛli ni duhiri a di benimi. Lufanim maa benimi. Yi shɛli ti zaa di beni. A yɛn ni o miri yili maa mini loori maa. Di zaa mani o ni yɛli la m ba pira. Ai ti n bi yɛli la n ni kpɛra n bi deei. N je man ka nangban kpɛri ŋmɛbi di puuni. A piigi ee zoli kuŋ bɛ o a piimi zali maa di naai o daa yɛn na o piimi bin gaŋ ŋun dee piigi o maa yɛtɔɣa shɛli kani Dagbaŋ mi yɛn ni tom kpɛmi to luŋ ni yaa fun ŋmaaya. Ami. O daa fali m ba piri daa yɛn hey yiɣisima Alasan zaŋ a zoli kuŋ chɛma. Man ku tooi zahim ba piri na di daa yɛya m bɛ ni daa yɛli tɔɣ shɛli. A ba ni daa yɛli tɔɣ shɛli maa din ka o daa doo piim bingaŋa zoli kuɣu mini yaa bingaŋa zaŋ chɛ ma. Zaŋ a zoli kuɣu chɛ ma. Ami ami. Zoli kuɣu yɛ yɛli ma ni fali maa gabu maa m bɛ ŋun ni gabu li Naawuni yili. A nya dunia ŋɔ ti ni beni ka yɛla gabiri maa yaa, Naawuni yili yɛltɔɣ shɛli ku tooi gabi. Naawuni yili paɣaba mini dabba laɣim ni bɛ be a, bɛ ni bi gabiri taba, amaa ya ŋɔ paɣa mini doo ku tooi laɣim be duu ka bi gabi. Baa bindiri nyaɣisa dibu nyaɣisa. Ŋɔ maa din bi niŋdi gbiri. N zo zɔra zabiri li maa. N zo zɔra bɛn ka booni gbirr. A daa yi booni gbirr maa, n tɛha binshɛli suhu ni kpana woligi a mini o. Eh, Obasanjo. Namba. N bɔrimi yaa ni a chɛ n taali zaaha m paŋ ma ni ni tuma taali shɛli zaa ka a ku chɛ yɛlli kam zaaha paŋ ma a wumya bee? Ai, m ba man bi gbubi a taali. To. Man chɛ a taali. To. Di zuɣu n gba bi gbubi a taali. A wumya? Ni la mi ka yɛtɔɣ shɛli beni yaa? Eh? N mi ni a tum taya pam. Eh? A ŋma tiŋ muni m-bahi. A beli ʒiya kuli o yiŋa, ka ti ŋma o yiŋ maa. A ni tum taya shɛŋa maa zaaha yaa? Eh? Man ka a tum lala taya maa. Di zuɣu di yi niŋ ka di nyɛla a kpimi yaa, di naam ma. Dama n niŋla di tim niŋdi fanta maa puuni. Di zuɣu n tiɛha ti ni ʒiya ŋɔ zaŋ chaŋ minti bihi tatariga din daa lahi zuɣu maa. Ba, n shiri ku niŋ shɛm maa, bɛ shiri ku ya ni a dɔɣi bia ka poison o ni o kpi n-ŋɔ din niŋ, di niŋ ya. Tiŋgbɔŋ shɛli a ni ŋmala, a ni ŋma tiŋ muni m-bahi n-wurim dundɔŋ ŋɔ ni, ka bɛ zaŋ a kpe ka a chaŋ kpe a za ka a ti wuri nimaani. A yi kpi ka bɛ lahi beni, di naam maa. M ba, n suhir a mi ni a chɛ n taali paŋ ma. Taali shɛlikam ni tuma ka a chɛ m-paŋ ma. Man bi gbubi a taali, a ŋma tiŋ muni m-bahi n-ŋma dundɔŋ ŋɔ ni m-bahi ma. Dini n-nyɛ a yɛtɔɣa ka chɛ man bi gbubi a taali. M ba, din chahi yaa chɛ n-taali paŋ ma, man chahi n kpuɣi koliba nim maa a bi yuli. Ee wula? Man ŋɔ ka a di zaŋ zali n tooni ka kpe shinshɛɣu maa ni ka n taɣi li. Obasanjo! M ba! Obasanjo! M ba! M ba! Ai ba kpɔ nyu ka kpi. Obasanjo! Ai ba nyu na ka kpi. Kara a lomi ni kpi, a bɔri ni kpi. Ai ai. Obasanjo! Ŋun pahi na ta koliba maa. Ai. Obasanjo! Ba n yɛ saha shɛli biɛhi nyɛ a paagi a gba. An ti man ku saɣi chaɣi bi sɔɣi dundɔŋ ŋɔ ni. Obasanjo! Ka di shɛli n ta koliba ni ŋɔ maa a mali ya. Ka daa bɔri ni n kpi n kpi ba Obasanjo yi kpi wahala ni kuwa ban dee ni nyu bini ŋɔ maa n yi kpi a ti wahala pam Obasanjo Obasanjo ti ŋɔ maa baa nyu Obasanjo Obasanjo Obasanjo. M ba, ka yaɣiri a sɔŋ a kahingila a ni leei kpi ka di bi niŋ ti tɔŋ, ka chɛ m bi su n-ti yɛn da kahinga. Obasanjo! M ba. Obasanjo! Naam. A bɔhiri ma la kahingi yɛla. A bɔhiri ma la kahingi yɛla. Kamani chibdi m paɣa Halima sani ni o ti ma zabila yaa ni ka bo takunta pahi di zuɣu ka nyuya di nyu ka bo manja pahi n-leei chiibana. Chiba Obasanjo!